انت بلا monsieur. Très bien. D'accord, donc aujourd'hui, تعرفوا شباب, donc aujourd'hui c'est 21 mai. D'accord, séance الأخرانية, bien séance اللي قبل الأخرانية déjà. D'accord, اليوم bien sûr عندنا donc test à partir من 4:15 إن شاء الله. D'accord, donc je suis là maintenant, نعطيكم شوية وقت. Si vous avez des questions, sinon on va passer. عندنا اليوم partie نتاع cours لازم نكملها, comment créer les utilisateurs ونشوفوا comment créer les tâches planifiées et comment installer des packages. D'accord. Donc, avez-vous des questions? D'accord. Avant de commencer. كان عندكم question, عندكم problème, صارت حاجة, d'accord, n'hésitez pas, nous sommes là ici, c'est pour répondre à les questions تاعكم. Très bien, hein, soyez clair, donc pas de questions. D'accord, donc on peut commencer par le cours. D'accord, donc je vais partager le cours. Puisque vous n'avez pas donc des questions concernant donc ces parties اللي شفناهم déjà, اليوم on va commencer partie dash administration. اليوم باش نحكي comment créer l'utilisateur, comment créer des groupes, نشوفوا comment créer des tâches planifiées et comment installer les packages. Donc, هذه partie نتاعنا اذا كان نكملوهم déjà هذوما ثلاثه, très bien pour nous. Après, on va voir si vous avez des questions ولا حاجه نجمو نشوفوها في les rattrapages donc الجمعه الجايه. Si c'est bon, donc on termine aujourd'hui déjà. ال test نتاعنا n'inclut pas donc ال partie نتاع اليوم, juste في ال partie اللي شفناها, donc les parties اللي شفناهم اخر مره déjà. D'accord. Oui monsieur. ال durée نتاع ال test قد؟ نص ساعه ان شاء الله. لسه ما لازموش نجيدو شوية في الوقت خاطر ساعات ال connexion تقص ولا حاجة ما نجموش. Pas de problème, on va voir. D'accord. نخلو وقت ال test لل test. D'accord. Juste توا si vous avez des questions, je suis là, c'est pour répondre à les questions. نجتهد اني نجاوبكم على les questions تاعك. Sinon نبدو cours ال test خليه وقت ال test نتاعنا نحكوا على les tests وعلى les conditions de test وكل شيء نشوفوها donc وقت ال test ان شاء الله ولا قبل ما نبدو ال test. عندكم des questions على اللي شفناه قبل؟ Si tout est clair, tout est bon et marche, d'accord, on peut commencer le cours. Monsieur? Oui, monsieur. Monsieur, عايشك باش نعاود تفسرنا الحكاية نتاعك ال CPU. CPU. أي في أول ال cours monsieur وقتها كي قرينا par exemple كيفاش نعملو entrée معناتها ولا حاجة وبعدك جربناها ال CPU ما عرفتش كيفاش نخدمو بها بالضبط. تحكي على CPU info هذه؟ Ah oui. D'accord, il y a des informations à CPU. والا تحكي la commande lscpu تعطيني des informations à CPU. على quelle commande تحكي déjà؟ مش احنا شفناهم مع l'archivage وال ماهوش ال سي بي يو, تحكي سي بي اي او, سي لا كوموند. ايش الشتانه بين ال سي بي يو وبين سي بي اي او؟ اليس monsieur. D'accord, ok. Bon, سمعت lscpu. Donc, lscpu تعطيني liste information على CPU. و CPIO, c'est Copy Input Output, qui permet de créer, bien sûr, des copies d'archivage format CPU. Donc, نعاود نعمل rappel. نحن شفنا مرة déjà pour l'archivage des dossiers, l'archivage des fichiers. Il y a deux outils. Soit نستعملوا la commande tar, d'accord. ال syntaxe نتاع tar, donc tar تعطي l'option après تعطي donc cible نتاعك هو ال fichier qui sera créé وتعطي liste des fichiers, liste des dossiers qui seront archivés, d'accord. لكن la commande cpu تارشيفي, لكن la commande cpu كيما حكيت تعطي juste تاخذ les dossiers, les fichiers comme étant argument d'entrée, d'accord. يعني je vais chercher مثلا نمشي نعمل ls نحب نارشيفي هذوما, نجم نعمل ls ال résultat نتاعهم نعمل pipe, d'accord, ونمشي tout simplement نعمل cpio, d'accord, moins i pour indiquer donc input, o pour indiquer output, d'accord, moins o ou v pour indiquer verbose, d'accord. هذوما حكينا عليهم bien sûr les optionnalités, وفي الاخر تعطي les options وتعمل redirection, d'accord, vers un fichier qui sera créé, d'accord. لكن la commande tar تاخذ bien sûr les options moins x pour l'extraction, Moins C pour la création, moins F pour indiquer file, moins V pour verbose, moins Z pour la compression, moins J pour le bzip, Z pour GZ, d'accord, ou grand X وغيرهم. Il y a beaucoup d'options شفناهم déjà وحكينا عليهم déjà. Après les options شنو نعطيها quel est le fichier à archiver après, d'accord, c'est le tar par exemple, je sais pas, مثلا etc point l'extension tar. لكن شنو هما les dossiers à archiver? C'est /etc, d'accord, تعطي الاسامي هنا. Donc الفرق بينها وبين déjà donc CPU, CPU تاخذ les dossiers, les fichiers à archiver comme étant, d'accord, le résultat نتاع cette commande هذه, d'accord. لكن la commande tar تاخذهم في les arguments في الاخر déjà. هذه la différence entre بيناتهم déjà, d'accord. Oui monsieur, شو بربي عندي question اخرى. شو انا كي نحل معناتها par exemple نحل بال PuTTY هذاك ال machine نتاعي الكل ما نجمش نديماري الحاجات اللي مثلا في ال background ما نجمش نحل Firefox ولا حاجه ما نجمش نعملها ما عرفتش كيفاش. تنجم تعملهم. Juste pour démarrer donc le Firefox, vous avez besoin de deux approches. L'approche الاولى اول حاجه لازمك ما تلانسيش بال root. ثاني حاجه لازمك un serveur X. خليني نفصل لك شويه في l'exemple نتاعي. ال machine هذه نتاعي البرانيه هي Oracle Linux, d'accord, وال machine نتاعي هي CentOS. احنا ما فات عملنا SSH CentOS arobase adresse نتاعي, d'accord, .7. في بيدي 83 هكا, d'accord. Donc كي انت تحلي في PuTTY مش تحلي Firefox لازم redirection نتاع ال output نتاعك لازم يكون في الماكينه البرانيه مش في الماكينه CentOS. Donc لازمني نعمل له moins grand X مثلا. هذه اذا كان نحكي Linux, d'accord. توا نجم نمشي نعمل Firefox كي لانسيه bien sûr مش تحل في الماكينه البرانيه نتاعي مش تحل في CentOS, d'accord. وهنا تنجم يكتب لي déjà واني G2, donc groupe 2 GL2 déjà install.linux.com.tn يتحل في الماكينه sachant انه هاي déjà الماكينه نتاعي CentOS هذه, d'accord. Donc شنو لازمني؟ لازمني اول حاجه serveur X خاطر l'environnement graphique اللي géré par le serveur X. Donc ال cas نتاعي اني عملت له redirection بال moins grand X هذه في ال commande SSH. اذا كان انت تحب تعمل ال manip هذا في الماكينه Windows, Windows ما عندهاش serveur X خاطر مش ماشي Linux. Donc لازمك تصب serveur X في Windows اللي هما généralement ثما fichier exécutable X اسمه Xmanager تنجم تهبطو تانستاليه. ولازم في PuTTY ثما une option في PuTTY تنجم تعمل تاكتيفيها اللي هي اسمها X11 forwarding. لازم تعمل لي partage نتاع PuTTY si vous avez là, c'est possible. اي مش لحظه واحده. Partagez, partagez. C'est bon, monsieur. Très bien, ouais, c'est bon. امشي لي l'option اللي هي وين يا الله. امشي لي clique على Windows بالله Windows. مسيو وين بربي؟ اللوطه بالكل درتها اللوطه ثم SSH ريتها كلمه SSH اللوطه بالكل. انا مش نعمل demande نتاع requête de contrôle. شفت X11 clique عليها. OK. En principe, c'est bon. مش عطيتك l'accès normalement. Non, ماهوش approuvé. Clique على autoriser. اي c'est bon monsieur déjà. OK. Bon رجينا شويه. ثم X11, d'accord, نكليك عليها. اي c'est bon monsieur هاني نزلت. Juste l'affichage شويه. من بعد نعمل enable monsieur. لحظه، juste ما شفتش l'affichage. Très bien, donc enable X11 forwarding. هذه واحده مش كهو suffisant هذا، لازمك un serveur X sera installé. ريت ال enable هذيك X11 forwarding هي c'est l'équivalent اني moins grand X في الماكينه نتاعك. L'action هذه اللي عملت انت enable X11 forwarding, d'accord, هو c'est l'équivalent تاع moins grand X في ال commande تاع SSH. لكن انت في ال machine Windows, machine Windows هي machine déjà simple، ما فيش serveur X Linux, d'accord? Donc لازمك تنستالي X Manager. ثم un service, plutôt package ولا point exécutable تنجم تيليشارجيه في Windows اسمه X Manager, d'accord, .exe. كي تنستاليه وكي تعمل بعد كي تنستاليه وبعد تعمل enable X11 forwarding تنجم تكونيكتي Firefox sera donc تحل في الماكينه نتاعك facilement. D'accord? Donc هما les deux, donc les deux actions ولا les deux prérequis لازم seront activés. Très bien, يعطيك الصحة على ال partage. باهي شباب، y a-t-il d'autres donc questions? Y a-t-il d'autres questions, شباب? C'est bon, donc on peut commencer, hein. Partie la gestion des comptes d'utilisateurs. Pour créer les utilisateurs, on va utiliser pas mal de commandes pour créer les users, pour créer les groupes. لكن نحن في historiquement, on a parlé pas mal de fois donc de pas mal de fichiers, hein. On a parlé du fichier déjà qui s'appelle passwd qui contient les utilisateurs. On a parlé un peu du fichier donc déjà shadow, d'accord. Password, c'est des informations man 5, passwd, c'est des informations déjà, d'accord, على les users qui sont déjà créés. Parmi les infos هو عنده name، عنده password، عنده user identifier, group identifier, GECOS، عنده directory نتاعو ال home، وعنده ال shell par défaut نتاعو شنو هو, d'accord. وعندي bien sûr donc le man, le shadow, ال file shadow هذا donc فيه des informations كيف كيف. ال shadow فيه des informations d'expiration de mot de passe. ها هما les paramètres اللي فيه, d'accord, اللي هما c'est username, ال password، ال champ الثالث ال mot de passe, d'accord, اخر امتى صنعت ال mot de passe par rapport على nombre de jours, par rapport على 1 جونفي 1970, d'accord. Donc هذه le min day تبديلة ال mot de passe, max day expiration de mot de passe، اذا كان فات يولي inactif هنا limite, d'accord. هذاك علاش على فكره juste ال file donc etc shadow, pas de permission déjà, donc هذاك علاش j'ai besoin de switcher avec le root. كي نمشي نعمل cat على ال etc passwd لازم تشوفوا معايا déjà كيما l'exemple نتاع l'user مثلا CentOS، هذوما les paramètres نتاعي. كيما نجم نمشي نعمل cat على ال file etc déjà shadow, OK. Bien sûr هنا عندي فيه ال username وعندي فيه bien sûr ال mot de passe، وهذوما les paramètres في الاخر هما les paramètres de mot de passe, OK. هذا البارامتر حكيت عليه هو création de mot de passe par rapport على 1 جونفي 1970, d'accord. هذا le min day déjà directement c'est valide, max day donc unlimited, ال mot de passe donc ne sera plus expiré. اذا كان وصلت ال limite max عندك 7 ايامات يخرج لك، قبلها ب7 ايامات يخرج لك warning. لكن les paramètres هذوما ne sont pas encore utilisés خاطر tout simplement donc unlimited mot de passe par défaut. Donc هذوما les paramètres خذاهم déjà par défaut. ال valeur هذا خذاه خاطر durant plutôt par rapport على النهار اللي صنعتو فيه l'utilisateur, d'accord. على النهار اللي صنعتو فيه l'utilisateur l'affectation de mot de passe, d'accord. Tout simplement خذا نهار par rapport على 1 جانفي كيما حكيت 1990 déjà. حتى avec le temps, si vous avez oublié déjà, donc vous pouvez faire man passwd ou bien man shadow، يعطيكم déjà les optionnalités نتاع les commandes, d'accord. باهي، في نفس الوقت زاد نحب bien sûr هذا l'exemple حكيت عليه déjà نتاع ال file donc password, account, login ID, déjà هذوما حكينا عليهم les paramètres. Shadow فيه l'expiration de mot de passe, donc ال username وديال login وال mot de passe وبعد les paramètres d'expiration تاع ال mot de passe. Juste historiquement يا شباب، historiquement كانت les mots de passe enregistrés dans le fichier passwd. لكن l'inconvénient تاع passwd يا شباب هو شنو؟ هو انه ال file عليه ال permission read pour tout le monde autre، يعني autre que root، يعني tout le monde ينجم يشوفه. لو كانت فيه هي ال mot de passe، donc اي واحد ينجم يشوف ال mot de passe نتاع الناس الكل، parmi منهم ينجم يشوف ال mot de passe نتاع ال super utilisateur اللي هو ال root. واللي هو c'est critique. هذاك علاش après donc cette action est déjà changée و changement صار انه ال mot de passe sera enregistré dans un autre fichier اللي هو اسمه shadow، اللي هو ما عنده عليه حتى واحد permission باش يشوف ال contenu نتاعو sauf que le root، d'accord؟ sauf que le root bien sûr، d'accord شباب؟ اذا كان تحب تبدلوا les mots de passe يولوا يكتبوا في ال etc passwd، vous pouvez utiliser donc les commandes pwconv ولا pwunconv اذا كان تحب تانولي ال modification. كل utilisateur donc appartient à un groupe. لو نمشي هنا ال user مثلا CentOS، نعمل id CentOS، ال user ID de CentOS c'est CentOS، GID او group identifier 1000 c'est CentOS، groupe c'est CentOS، d'accord؟ Donc عندي les groupes. Les listes des groupes sont définis dans les fichiers qui s'appellent groupe. هذوما liste des groupes اللي عندي. Bien sûr، كل groupe هو شنو؟ Groupe هو c'est un ensemble d'utilisateurs. ويقول قائل علاش؟ C'est pour la gestion des permissions. Après نجم نصنع مثلا dossier، نحب نصنع dossier ونحب نزيد liste des étudiants اللي appartiennent لل groupe 2 ونعطيهم permission générale. كيما نجم نصنع un autre dossier، نعطي لل groupe الاول ولا ال groupe الثاني d'autres permissions ونزيد les étudiants donc relatifs par groupe. وقتها tout simplement je peux gérer ça. في عوض باش نجيري les permissions par étudiant par واحد، donc نجم نعمل par groupement d'utilisateurs، d'accord؟ Par groupe d'utilisateurs، par groupe d'étudiants، par groupe، d'accord، d'users، d'accord؟ باهي، pour créer un utilisateur، c'est la commande user add. Juste باش نوريكم معلومه صغيره، c'est user add. باش ناخذ un exemple، user add، je veux créer un utilisateur qui s'appelle وضاح. C'est bon، j'ai créé، donc ID وضاح. Non، ce n'est pas if، hein. Donc ID وضاح. وضاح هو c'est user، ال ID c'est 1001، groupe 1001، groupe c'est وضاح. لو نمشي نعمل groupe وضاح /etc/passwd اي grep وضاح /etc/shadow، نجموا تلاحظوا معايا déjà l'action، cette commande user add، شنو زادت؟ زادت انه ثم ligne تزاد في ال passwd، ال user ID c'est وضاح، ال user ID، plutôt user name c'est وضاح، user ID c'est 1001، group ID c'est 1001، ال home c'est home وضاح، وال interpréteur par défaut c'est bash، OK؟ وال passwd تنجموا تشوفوا déjà شفناها في ال fichier shadow. زادوا les paramètres هذوما اللي هما ال user وضاح، وهذوما les paramètres d'expiration de mot de passe كنت نحكي عليهم déjà. باهي، la question qui pose، شوف علاش ال serveur Linux اختار ال home /home هذا وعلاش اختار /bin/bash؟ Les informations هذوما يا شباب اختارهم من un fichier qui s'appelle user add، donc default اسمه user add. ال home c'est seront créés تحت /home. Est-ce que les mots de passe seront est-ce que expirés؟ Non، ne sont pas expirés mais inactifs. D'accord؟ ال shell par défaut شنو هو؟ ها هو هذاك. علاش هنا /bin/bash؟ خاطر هنا ال shell، OK؟ عنده par défaut sa boîte mail، OK؟ لكن حاجه مهمه جدا اللي هو /etc/skel. هذا في الحقيقه يا شباب /etc/skel ما في حد شيء. Bon، على فكره مش ما في حد شيء، في des fichiers cachés. نحكي par défaut، -A c'est pour afficher les fichiers cachés، -L pour afficher plus d'informations، OK؟ Donc عندي هنا bash logout، bash profile، bash rc. شوف شو نعمل شباب، شوف شو نعمل touch /etc/skel ومش نمشي نصنع file اسمه insert test G2 G2، OK؟ ال concept في Linux، اي fichier، اي dossier sous /etc/skel، dès que تصنع utilisateur sera copié ال contenu نتاع etc skel تحت ال home du user par défaut. ll /home، انا عندي deux utilisateurs، je veux créer un autre user، user add، نسميه وضح deux. شوفي توا نعمل ll /home/وضح. Déjà حتى كي لانسي déjà -A، شوف شنو اللي موجود فيه. لكن توا مش لانسي /home/وضح deux، quelle est la différence بين بعضهم شباب؟ شنو الفرق بين هذا والفرق بين هذا؟ كان تلاحظوا، اول حاجه هنا ال owner كيف كيف، donc ال owner نتاعهم وال groupe اللي هو نتاع ال dossier وضح، وهذه وضح deux و user groupe وضح deux. Différence بيناتهم انه ثم un fichier qui est déjà créé اللي هو insat-test-g2.gl. ايش معناها؟ ال fichier هذا على فكره وين سمعته انا déjà؟ سمعته في الحقيقه تحت ال dossier /etc/skel. Donc ال syntaxe نتاعي، d'accord, la commande user add fabrique le répertoire personnel et recopie le contenu du répertoire modèle /etc/skel. خاطر في الحقيقه ال dossier هذا ال contenu نتاعو خذاه ال serveur déjà Linux من /etc/skel، واكبر دليل على ذلك اللي هو ال file هذا insat test. ال file هذا صنعته déjà تحت etc skel. Dès que عملت création utilisateur, est déjà créé automatiquement, donc صنع déjà automatiquement تحت ال home par défaut, d'accord. على فكره، bon، عندي d'autres options. نجم نصنع utilisateur, d'accord, avec des groupes personnalisés. Pour créer un groupe، شوفوا معايا l'exemple, c'est la commande groupe add. Donc نمشي نصنع groupe شباب، groupe add اسمه GR 1، groupe ثاني GR 2، groupe ثالث GR 3. توا مش نمشي نصنع utilisateur user add, non, c'est user add. نحب نصنع user اسمه insat USR، le groupe primaire نتاعو c'est CentOS وال groupe secondaire c'est GR 1, GR 2 et GR 3. Donc moins G, c'est le groupe primaire, c'est CentOS, moins grand G pour indiquer les groupes secondaires, c'est GR1, GR2, ok, et GR3. Ben, l'interpréteur نتاعو par défaut اسمه moins S /bin/sh. شنو هو ال full name شباب؟ هاو ال commande. شنو هو ال full name؟ اسمه بالكامل ال user هذا moins C، مش نسميه insat GL2, ok، واسمه هو bien sûr insat USR USR 1. لو نمشي نعمل ID, non, je vais juste décaler un peu, ID insat user 1، تنجموا تلاحظوا معايا، شوف ال groupe. Donc ال user نتاعي c'est 1003، اسمه c'est insat USR 1، groupe 1000 CentOS اللي هو ال groupe primaire، ومجموعة les groupes نتاعو هو c'est CentOS bien sûr و GR 1, GR 2, GR 3. كي نمشي تو نعمل grep insat تحت ال etc passwd، نجموا تلاحظوا معايا شنو هو اللي عندي؟ عندي full name اسمه insat GL 2، ال home، لكن شباب عندي faute de frappe ici، عندي /bin dh، فعوض نكتب sh عندي dh, d'accord. شباب، quelles sont liste des interpréteurs valides في الماكينه نتاعي؟ Comment déterminer liste des interpréteurs de commandes valides في الماكينه نتاعي؟ Il y a un fichier qui s'appelle shells. Donc cat /etc/shells. Ah, et ce n'est pas bin dh, c'est bin sh. C'est ça la faute de frappe. Pour changer l'interpréteur de commande, c'est la commande change sh. Pour qui? Pour l'user insat. /bin sh. لو نمشي نعمل grep توا insat passwd, bien sûr c'est changé. C'est la commande change sh, change shell. D'accord? ها هما liste des shells qui sont déjà valides موجودين هنا. Mais nom est déjà changé بدل. Ok? C'est bon. لو نمشي نعمل ll /home, donc insat، باش نلقي bien sûr ال file نتاعي هذا موجود. لو نزيد l'option -a pour afficher les fichiers cachés، يافيشي bien sûr liste des files. شكون ال groupe نتاعهم؟ C'est le groupe primaire bien sûr، وهنا يجي الفرق بين ال groupe primaire وال groupe secondaire, ok. Groupe add, c'est pour créer les groupes. D'accord, donc on a vu la commande passwd pour changer le mot de passe. On a vu la commande change sh pour changer le shell. لكن يا شباب كان تلاحظوا juste ملاحظة صغيرة، كي نعمل tail /etc/passwd. تنجموا تشوفوا عندي هنا انه ال user اللي سمعتهم جات وضح واحد ووضح اثنين ما عندهمش full name. ريتو هنا شباب ال full name هذوما deux points، ما فيهم حتى شيء بيناتهم déjà. OK، donc كي نحب نعمل création de full name، c'est la commande change fn، اسمه وضاح. Change fn، c'est full name، ال name نتاعو c'est وضاح يبدا واحد، office c'est Oranux، رقم التليفون c'est plus 216 0001، home phone c'est مثلا 216 0002. Voilà، c'est terminé. لو نمشي توا نعمل grep وضاح تحت ال etc passwd، تنجموا تاخذوا معايا شباب شنو هما les informations زادو. شوفوا معايا شباب، المعلومه هذه مهمه جدا. هاي l'information que j'ai déjà changée avec la commande chfn، d'accord، اللي هما تزيدوا تكتبوا هنا déjà في ال champ numéro 5، d'accord، في ال ligne، d'accord، اللي يبدا بكلمه وضح في ال file etc passwd، d'accord. Donc change fn، change full name، le modif sera donc mis en place dans le fichier passwd. Change sh pour changement de shell، زاد كيف كيف champ numéro 7 في ال file نتاعي déjà. OK، donc شفناهم هذوما. Pour donc /home نعاود، donc تنجموا تشوفوا معايا هنا les permissions. كل dossier déjà عنده ال owner نتاعو وعنده ال groupe نتاعو déjà، لكن ال permission c'est 7 هنا، c'est 7 0 0 déjà. OK، question توا qui pose rapidement، باش نمشي نعمل id وضح اثنين. Question، c'est facile. J'ai besoin d'ajouter l'user وضح اثنين لل groupe، d'accord, en tant que groupe secondaire, c'est le groupe qui s'appelle CentOS. OK. Donc, نحب وضح اثنين يولي عنده le groupe secondaire CentOS. C'est comment la commande؟ C'est user mod moins، مانيش باش نبدل ال groupe، juste باش نزيد moins A grand G، اسمه CentOS. Pour qui؟ Pour وضح deux. نعاود نمشي نعمل id وضح، نجم نشوفوا déjà زاد CentOS. على فكره، j'ai dit groupe 2، groupe secondaire، ما قلتش groupe primaire. Le groupe primaire، c'est وضح 2، mais le groupe secondaire، CentOS. OK، donc c'est la commande usermod. Pour supprimer, donc هذوما ما حكيت عليهم، donc moins G، moins grand G déjà. Pour supprimer un utilisateur، c'est simple، donc نمشي نعمل user del moins R، OK، شنو هو اسم ال user؟ مثلا وضح deux. OK، déjà لو نمشي نعمل grep وضح، déjà مسجليني برك، الباقي خذا وضح deux في السخ. لو نمشي نعمل /home، déjà bien sûr ماكش مسجل، déjà وضح deux موجود. OK، c'est bon، on a vu bien sûr les informations هذوما. بس ثم quelques informations encore autres que ال file نتاعي اللي اسمه default user add. عندي un autre fichier اللي هو vi /etc/login defs. على فكره ال file هذا كبير شويه déjà. OK، عندي فيه des informations اللي يبدو ب dièse هنا، sont des commentaires، d'accord. عندي ال umask par défaut، كنت حكينا عليه ال umask. اي dossier home، ال permission تاعو c'est 700، c'est logique، ها هو déjà موجودين هنا. Les paramètres d'expiration du mot de passe، انها max d c'est 00، min d، min length minimum 5 caractères، d'accord. Le warning، اذا كان يوصل لل max قبل max ب7 ايام تخرج warning. اي user كان تلاحظوا تصنعوه، كي نصنعوه، ال user ID نتاعو يبدا من 1000، 1001، 1002، 1003، 1000، d'accord. Min، donc حكينا على les paramètres هذوما déjà. وفي الاخر مش تجي هنا انه ال home، نحن كي نصنعوا user نلقوا déjà un dossier qui est déjà créé، d'accord. Après la commande qu'on a déjà exécutée، c'est la commande user add، نلقوا dossier تصنع باسم ال user ID تحت /home. C'est logique، علاش؟ خاطر عندي cette option égale yes. OK، وهنا bien sûr il active les groupes. في نفس الوقت ال méthode de cryptage de mot de passe، c'est SHA 512 déjà. لو نحب نلانسي توا grep، plutôt donc نعمل cat، كي مش نعمل cat على هنا مش عارفين toutes les lignes. عندي نعمل لكم exercice صغيرون شباب: afficher les lignes qui ne commencent pas par dièse. N'affiche pas les lignes qui commencent par dièse. Donc c'est grep moins v chapeau qui commence dièse, c'est bon. Donc il va afficher bien sûr les lignes qui ne commencent pas par dièse. و chapeau هذايا indique début de ligne, début de ligne. و moins v, c'est l'inverse de recherche. Donc عندي اليوم masque نتاع اي user تصنعو, c'est 22, حكينا عليها déjà هذه. ال dossier home, c'est 700, حكيت عليها déjà. توا كي نعمل /home, déjà الكلهم déjà 7 باقي 0 0 0 déjà. L'expiration des mots de passe, حكيت عليهم هذوما déjà, تنجموا تشوفوهم في ال file donc etc shutdown déjà. ها هما, donc c'est 09997 déjà, نفس ال وال cryptage, c'est SHA 512, OK. باهي, اذا كان ال user تصنع توا, d'accord, نحب توا je gère l'expiration de mot de passe, c'est la commande change age. Change age -h تعطيني les informations: moins D, moins grand E, moins grand I, moins L, moins M, grand M, R وغيرهم déjà. D'accord. Donc, هذوما des informations pour changer le mot de passe. D'accord. على فكرة les users اللي صنعناهم كلهم كان تلاحظوا déjà, autre que CentOS, bien sûr. Donc l'user وضح وال user inside déjà, donc اللي صنعناه في l'emplacement du mot de passe عندي double exclamation. Exclamation هنا, c'est pour indiquer راهو ال compte déjà, d'accord, شبيه ما عندوش mot de passe, d'accord, ما نجمش نحل une session remotely. تصوروا يا شباب لو نمشي نعمل SSH, نكتب وضح arobase l'adresse IP نتاع الماكينه نتاعي .16.1.83 déjà ونكتب ال mot de passe, bien sûr ما عنديش هنا mot de passe, d'accord, مش هبقى ديما يطلبني خاطر ما عنديش mot de passe. Donc شنو نمشي نعمل هنا؟ نجم نمشي نعمل initialisation passwd, c'est وضح, نجم نعطيه mot de passe, OK, ونجي هنا bien sûr نعطيه mot de passe et déjà يتحل نحل session déjà, OK. على فكره l'action هذه هنا قبل اش كان عندي زوز نقاط تعجب. تو مش نعاود نفس l'action ونعمل tail déjà على ال file نتاعي plutôt donc shutdown, bien sûr, ولا خذا mot de passe, OK, خذا mot de passe نتاعو puisque j'ai initialisé ça avec la commande passwd, OK. اذا كان توا نحب نعطيه mot de passe و juste نحب ال user كي نعطيه ال mot de passe هو يبدل sa propre mot de passe, مثلا dès le début نفورسيه باش يبدل ال mot de passe forcément, نجم نمشي نعمل change age -d 0 pour qui? Pour utilisateur وضح, -d set date of last password change. هنا عندي ال user وضح, مش نمشي نعمل exit ومش نمشي نعاود نحل notre session, نكتب ال mot de passe نتاعي. كان لاحظت كتبت الماس شنو قال لي؟ قال لي "You are required to change your password immediately. Administrator enforced." قال لي حط ال mot de passe courant. You must change your password. علاش؟ Your password has expired. علاش؟ خاطر قلت له -d, يعني راهي اللي sera expiré, déjà expiré ال mot de passe, donc هو يطلب مني تبديل ال mot de passe. Cette option, elle est changée avec l'option -d 0, OK. نعطيه ال mot de passe القديم نتاعي وعطاني هنا قال لي new mot de passe, d'accord, مش نعطيه mot de passe. Bon, مش باش نقبلها خاطر on a dit لازم تكون minimum 8, d'accord. Donc OK, نبدل ال mot de passe. D'accord, c'est bon, توا. Hop, je suis connecté avec la nouvelle mot de passe. D'accord. Bon, كده mot de passe صعيبة. مش نمشي نبدلها من هنا باش نرجعها mot de passe سهل باش ما ننساهاش. Très bien. D'accord. Donc les informations هذوما كيما حكيت موجودين. على فكرة نعاود. Change age qui permet de changer les paramètres d'expiration de mot de passe. OK. وراه par défaut il hérite les paramètres d'expiration من les files /etc/login defs. D'accord. La syntaxe de création ou plutôt syntaxe de changement du mode d'expiration de mot de passe, c'est la commande change mode. على فكرة شباب, si vous avez oublié, n'oubliez pas la commande donc change age, d'accord, -h pour indiquer help ou bien man change age, OK, change age, d'accord, et donc change user password expert information, d'accord. Donc comme les options en détail sont déjà bien expliquées déjà, d'accord. إذا كان تحبوا plus d'informations, déjà elles existent. هنا déjà donc slide هذا qui explique bien sûr donc le changement, dernier changement de mot de passe, l'expiration, حكيت على moins le warning, d'accord, nombre de jours de validité, inactivité ولا تحب ال compte sera expiré. D'accord, s'expire directement. Donc, il y a beaucoup d'options pour changer, pour gérer, bien sûr, l'expiration de mot de passe. D'accord. وهذا généralement c'est utile pour les sociétés. مثلا عندكم شكون des stages ولا déjà شكون حاب par exemple عنده compte ومش يخرج، تنجم désactiver les comptes نتاعو après مثلا شهر، شهرين، 3، 4 شهور. D'accord. Donc tout est possible, bien sûr, pour gérer les comptes, tout simplement. هذه donc ال partie الاولى: comment créer les users, comment déjà donc affecter les mots de passe, initialisation des passwords, comment créer des groupes, comment ajouter des groupes. On a utilisé la commande user add, user mod, user del, group add, d'accord, change age. وحكيت على la commande change sh et change full name. On a vu ça ensemble déjà. Maintenant, on va passer bien sûr la partie après, la partie اللي بعدها اللي هي automatisation des tâches. وهذه parmi les tâches, parmi les choses اللي هما très très essentielles. ايش معناها؟ يعني يا شباب، اذا كان نخدم في l'administration، نحب نصنع script qui يعمل des tâches ونحبوا avec une fréquence bien déterminée. يعني autrement, j'ai besoin de créer une tâche planifiée avec un planificateur de tâches. كيما في Windows on peut يسمى planificateur de tâches، لكن في Linux يسمى crontab. D'accord, c'est crontab pour créer bien sûr donc les tâches planifiées. Ok. Bien sûr، في ال partie هذه مش نحكي على deux approches. اول حاجه عندي ال service cron. Service cron هو c'est un service qui permet déjà d'exécuter donc des commandes, des binaires, d'accord, des exécutables avec une fréquence minimum دقيقة، يعني كل دقيقة، دقيقة، دقيقتين، 4 دقائق، كما تحب fréquence، بالنهار، بالشهر، بالعام، comme vous voulez déjà. Il y a fréquence déjà، نحكوا بعد شوية أخرى على fréquence. لكن ال cron هو c'est un service récurrent، يعني يعاود الحاجة répétée, d'accord. إذا كان تحب تلانسي حاجة une seule fois, d'accord, يعني une date bien déterminée في المستقبل، بعد بساعة، بعد بربع ساعة، بعد بنهار، بعد بنهارين، بعد بجمعة، بعد ب10 أيام، vous pouvez utiliser le service AT. Donc le cron, c'est un service pour les tâches planifiées récurrentes, ou l'AT pour les futures, une seule fois sera exécuté. Ok. Pour gérer les tâches planifiées, on peut utiliser bien sûr donc ce qu'on appelle les tables cron. Ok. Ben, je suis root maintenant. باش نلانسي la commande date. شباب، la commande date، ال résultat نتاعها باش نمشي نعمل double supérieur، باش نحطها sous slash اسمه date.out. نحب l'action هذه تصير l'exécution نتاعها كل دقيقه. Ok شباب، نحب ال date، ال résultat نتاعها sera concaténé في ال file /tmp/date.out كل دقيقه. Donc crontab -e pour indiquer edit، ونجي هنا. به، syntaxe شباب، ركزوا معايا بالله في syntaxe, c'est très intéressant. Syntaxe لازم نعطيه من الاول الدقائق، les minutes. Les minutes من 0 ل 59. كي نحب كل دقيقه نعطيه نجمه، tabulation ولا espace. Après, champ ثاني, c'est les heures. À quelle heure شباب؟ تحب نصف الليل، 10 نتاع الصباح، 8 نتاع الليل، كيما تحب. نحب كل ساعه، étoile. Quel jour du mois? كل donc عندك نهار واحد في الشهر، 2، 30، 30، 31، 25, d'accord. كل نهار étoile. Quel شهر شباب؟ Janvier, juin, juillet, d'accord, peu importe le mois, donc c'est étoile ici. كل نهار في جمعة شو تحب؟ اثنين، ثلاث، أربعة، خميس. على فكرة 0 يقابل نهار الأحد و7 يقابل نهار الأحد, d'accord. كل نهار ما تفرقش معايا. C'est le champ numéro 5. 6 هو c'est la commande. شنو هي ال commande نتاعي يا شباب؟ هي date supérieur supérieur /tmp/date.out, d'accord. Échappe deux points, donc échappe deux points x. وهذه عبارة كأنكم حلتوه ب user de user vi. Ok, -l اعطيني liste. باش نعمل توا tail -f على ال file نتاعي tmp اللي date. Logiquement توا كل ما تصير الدقيقه مش نمشي نلانسي tout simplement, d'accord, il va exécuter la commande. تنجموا تلاحظوا معايا déjà هاو زاد déjà, d'accord, l'entrée هذه déjà. Donc مش يولي كل دقيقه يتزاد. Ok, نعاود: ال champ الاولاني الدقائق، ال champ اللي بعده heure، وال champ اللي بعده jour du mois، وبعد شهورة، وبعد النهار بتاع الجمعة. Ok شباب، وال champ numéro 6, c'est la commande à exécuter. ينجم يكون هنا commande كيما نجم يكون script. باهي، نحب نحكي على حاجة اخرى توا. اذا كان شباب تو نقول لكم اعطوني ال nombre، يعني نحبوا sera exécuté. باش تاخذ نفس l'exemple اللي خديته déjà مع ال groupe الاول امس déjà، اني j'ai besoin انك نحبوا يتلانسا في الدقيقة 10 والدقيقة 15 والدقيقة 25، يعني من الدقيقة 10 للدقيقه 50 كل 5 دقائق، من الدقيقة 10 حتى للدقيقه 50 à chaque 5 minutes، يعني 10 15 déjà، donc 10 15 25، d'accord، 35 45 حتى ل 50. في ال cas هذا يا شباب نولي نمشي نعمل 10 moins 50. شنو هو l'intervalle اللي تحب عليه؟ L'intervalle تولي تقسم عليه slash c، وهنا c هو l'incrément، l'intervalle نتاعي. كنشوفوا هنا معي l'exemple من 0 ل 10 على 2، يعني 0 2 4 6 8 10، OK. لو نمشي توا نحب نعمل crontab moins e edit، نمشي نزيد une autre ligne، نكتب 10 moins 50 jusqu'à 50 على 5، donc هذه يعطيني 10 دقائق، 15 20 25، ainsi de suite حتى 50. امتى الوقت شباب؟ نحبوا مثلا 11 تاع الليل 23، نحبوا كل نهار، OK. ال besoin تاعي l'autre كل شهر ما تفرقش معايا، لكن يا شباب نحبوا من الاثنين للجمعة، صفر نهار لحد، donc من الاثنين للجمعة هو من الاثنين حتى 5. كيما نجم نكتب اثنين ثلاثة أربعة خمسة، plutôt نسيت الواحد، mon Dieu، هو puisque صفر نهار لحد، donc واحد حتى الخمسة déjà. Donc نجم نكتب بالطريقة هذه كيما نجم نكتب من 1 moins 5. شنو هي ال commande؟ C'est مثلا date، هذه ال commande date، OK. C'est bon، donc عندي دقايق، اخترت السوايع، اخترت النهارات، ça va، c'est mieux déjà من امريكا باذن الله. OK، c'est bon، سجل نخرج. Déjà لو نمشي نعمل tail moins f، déjà تنجم تشوفوا مش يبقى ديما يزيد ديما يزيد، d'accord، 46 47 48، ونحن ماشيين déjà كل دقيقة presque. يعني déjà لو زيد 49 يبقى ديما يزيد كل دقيقه، bien sûr c'est tâche planifiée tout simplement. OK شباب الاولى. به، عندي encore donc quelques exemples هنا. تنجموا تلاحظوا معايا l'exemple هذا شنو فيه: في الدقيقة 25 7 نتاع العشيه، كل نهار، كل شهر، كل نهار نتاع السيمين يمشي لانسي le script هذا، تعطيه path كامل. عندي الاخر، donc نص 8 نتاع الصباح، دقيقة 0 8 نتاع الصباح، من الاثنين للجمعة يمشي لانسي السكريبت هذا. عندي l'autre à chaque reboot يمشي لانسي السكريبت هذا. الاخراني كل راس ساعة، à chaque heure، donc كل دقيقة 00 يمشي لانسي سكريبت اللي موجود في l'emplacement هذا. OK، donc تعطيه ال path نتاع السكريبت اللي موجود، d'accord. هذه donc c'est pour déjà le cron، c'est une scheduler tâche planifiée pour créer des tâches planifiées déjà. OK، توا عندي باش نحكي la commande AT. La commande AT prévoit l'exécution d'une commande à un moment ultérieur. باهي، l'exemple نتاعي حلو برشا. نعاود بالله، خلينا نعاود مع بعضنا. Cron يعني هو c'est scheduler، d'accord، donc événement، يعني c'est une tâche planifiée pour créer des tâches planifiées، او بلغه اخرى planificateur de tâches. الهدف نتاعو انه يلانسي les scripts، bien les commandes récurrentes. تعطيه انت شنو ال fréquence، déjà نجمو نوصفوا حتى لكل دقيقه، تحب تعطيه مثلا نصف كل ساعه، كل نهار، كل شهر، كل عام، d'accord، comme vous voulez. يمشي لانسي les commandes وديما يعاود فيهم، ديما يعاود، وقت ما تصير الوقت يمشي لانسيهم tout simplement. اذا كان انت تحب تلانسي donc une tâche une seule fois dans le futur déjà، vous pouvez utiliser le service AT et non cron. Donc, c'est le service AT qui se lance une seule fois dans le futur. OK. Donc, AT, تعطي timing. هنا في l'exemple نتاعي اول 8:30 نتاع الصباح، سواء اليوم يعني غدوه. Donc اذا كان نحكي توا par exemple، توا maintenant، توا احنا عندنا presque 3، donc déjà presque 3 غير درجي. كي لانسي AT 8:30 AM، يعني مش لانسيها غدوه الصباح 8:30 تاع الصباح. LP, c'est une commande qui permet de imprimer les documents اللي موجودين تحت ال dossier usr sales report. Après ماشي يمشي يعمل echo files printed boss ويبعث un mail. شنو ال subject de mail؟ اسمه job done، وال contenu نتاعو هو files printed boss. يبعث لل boss ويعمل contrôle D pour quitter. يعني هذا نتاع انسان بخيل، ما يحبش يجي déjà غدوه الصباح في الوقت، ولا خايف يجي مؤخر شويه، يصنع tâche 8:30 الصباح تتلانسا، تطبع، ويبعث mail لعرفه ويقول له راهي راهم les fichiers راهم حاضرين، comme étant راني je suis là وراني طبعتهم وراني مريقلة، لكنه في الحقيقه عمل une tâche planifiée, d'accord? L'exemple numéro 2, une liste des commandes موجودين في un fichier. وهنا هذاك علاش استعملت moins petit f، خاطر les options اللي نتاع ال fichier اللي هما liste des commandes LP ولا echo ولا peu importe. يتلانسا ال9 نتاع الليل après 2 jours, donc 9 PM après 2 jours plus 2 days. Pour lister le contenu نتاع les actions, c'est AT-L. يعطيك هنا l'ID نتاع l'événement, d'accord? نتاع l'événement ولا نتاع ال tâche AT اللي هي رقمها مثلا 12. تحب تفسخها، تمشي تعمل AT RM. OK شباب، نمشيو نعملو AT RM, RM plutôt، تعطيها l'ID sur cette. Donc شباب، راهو ce n'est pas compliqué, c'est simple على الاخر déjà, d'accord? تنجموا تلاحظوا معايا، donc ال tâche هذه déjà كيما تخدم, c'est la commande AT. تنجموا تعملوا حتى man AT، يعطيكم déjà donc beaucoup beaucoup déjà, d'accord, de détails, des exemples. ها هو donc اللي تبع des exemples AT مثلا 4 PM plus 3 days. تنجم تعطيه ال format donc HHMM بالدقائق اذا كنت تحب تعطيه précision. تنجم تعطيه AM ولا تحبه PM تعطيه، ولا date كامله déjà. تحب تعطيه مثلا now من الان و plus شنو، 5 دقائق ولا 5 سوايع ولا 5 ايامات ولا جمعتين à partir من توا يمشي يعمل une action، يعني c'est une action plutôt. Donc il y a beaucoup beaucoup d'optionnalités donc déjà avec la commande AT. OK شباب، باهي، هنا ثم quelques soucis juste نحب déjà donc نحكي لكم عليها، وهذا اخر déjà slide عندي في ال partie الاولى déjà هذه نتاع les tâches planifiées. ركزوا معايا شباب، في كل tâche planifiée ولا كل outil de tâche، اذا كنا نحكي على ال cron، ثم deux fichiers, cron.lo, cron.deny، وثم déjà donc ال AT LO, AT deny. شوفوا ال définition: si le fichier LO existe, seuls les usagers listés dans ce fichier sont autorisés à utiliser le service. يعني اذا كان ال fichier LO موجودين، راهم ال liste نتاع ال users اللي موجودين فيهم هو ال autorisés باش يستعملوا ال service. Si le fichier LO n'existe pas, mais le fichier deny existe, seuls les usagers non listés dans le fichier deny sont autorisés à utiliser le service. نعمل check ll /etc cron. كي نعمل double tab, bien sûr، شوش عندي؟ عندي كان deny، ما عنديش point lo. OK، ما عنديش lo déjà. كي نمشي نعمل ll /etc at point، ما عندي كان deny، ما عنديش point lo. OK، معلومه اخرى زاده: si pour le cron, si les deux fichiers cron LO, cron deny n'existent pas, alors tous les usagers peuvent utiliser le service. العكس إذا كان في ال ATD, si les deux fichiers ATLO et ATDeny n'existent pas, seul root peut utiliser le service. Seul root peut utiliser le service. العكس، يعني إذا كان cron LO, cron deny مش موجودين في ال cron، راهم tous les usagers peuvent utiliser le service. في ال AT, non، إذا كان الزوز مش موجودين، كان ال root يعني اللي نجم يستعملوا برك. OK شباب، donc هذوما quelques informations. على فكرة هنا عندي cron daily، وعندي déjà cron hourly، وعندي cron monthly، وعندي cron weekly. اذا كان انتم يا شباب بتحبوا وعندكم des scripts تلانسوا كل ساعة، راهو تنجموا تحطوهم تحت ال cron hourly. كذا تحبوا تلانسوا كل راس شهر، تنجموا تحطوا هنا. تحبوا كل week-end يتلانسا، weekly، كل جمعة، d'accord? ولا كل نهار، تنجموا تحطوا هنا déjà. OK، اذا كان تحب انتم عندكم des tâches planifiées وتحب تعطيه des timings autres مختلفين autres que هذوما، تنجم تعملوا cron كما شفنا déjà قبيله، crontab -l، تعملوا des tâches، تختار ال timing نتاعو convenablement كيما تحبوا. OK, c'est ça. Donc on a terminé donc ال partie هذه. شفنا comment créer l'utilisateur، شفنا comment créer des tâches planifiées, ce n'est pas compliqué du tout déjà, d'accord? Sinon donc ناخذ pause 5 minutes et on va continuer بعدها comment installer les packages. D'accord? ناخذ 5 دقائق pause. Après, نشوفوا comment installer les packages. وبعدها bien sûr, donc d'accord, si vous avez des questions, vous pouvez poser les questions. Sinon, بعد bien sûr, on va passer le test. D'accord? Donc on va prendre une pause de 5 minutes. عسلامة شباب مرة أخرى. D'accord, donc avez-vous des questions على شفناه؟ Avez-vous des questions شباب؟ Donc شفنا comment créer l'utilisateur, comment créer des groupes, comment ajouter donc en tant que groupe secondaire. شفنا كيفاش ندخلوا user, شفنا كيفاش نبدلوا l'expiration, les paramètres d'expiration de mot de passe avec la commande change age. حكيت على la commande change full name, change shell. حكيت على ال file /etc/ docker donc default user add. حكيت على /etc/login.dev login.dev. حكيت bien sûr على ال file donc /etc passwd /etc/sudo. D'accord. شنو اخر شباب؟ Avez-vous d'autres questions؟ Si vous avez question ولا remarque ولا حاجة مش واضحة, n'hésitez pas شباب. Sinon, d'accord, donc on peut passer la partie الأخرانية نتاعنا اللي هي c'est comment installer des packages. D'accord, donc je pense que pas de questions. الحمد لله, donc tout est clair, hein. C'est bien. Très bien. D'accord, donc on va continuer partie donc comme ça le cours. ما نشوفوا comment, d'accord, installer les packages. Je vais donc commencer le partage. D'accord, et je vais partager donc le terminal نتاعي. Ben, pour lister les packages اللي موجودين في الماكينة نتاعي. Donc c'est RPM pour indiquer Red Hat Package Manager, RPM Red Hat P Package M Manager moins query all يعطيني liste des packages. كي نحب تو نشوف شنو ال version تاع ال package Firefox اللي عندي، نمشي نعمل pipe grep Firefox. ال version اللي عندي هي Firefox 78.7. نحب تو نمشي نعمل mise à jour de Firefox شباب، soit نمشي نتيليشارجي اخر version، sinon نجم نعمل yum update. شكون Firefox؟ Donc yum update Firefox, automatiquement le serveur باش يمشي ياكسيدي les repos اللي موجودين في الانترنت. Un dépôt ولا un repo هو un URL موجود، un URL qui s'adresse un serveur في الانترنت اللي فيه liste نتاع les packages باش نمشي تيليشارجي. خاطر الهدف نتاعي انا باش نمشي نعمل mise à jour نتاع Firefox، لازمني نتيليشارجي la dernière version وننستاليه. La dernière version وين موجوده؟ موجوده في un repository qui s'appelle upstream. شنو هي ال version اللي موجوده توا؟ ال version 78.10 واللي عندي installé 78.7. Est-ce que vous voulez télécharger ça؟ Donc, la taille نتاعها c'est 108, 102 mégas plutôt. Un seul package à upgrade. Total download c'est 102. Est-ce que yes or no؟ Yes, Y. Donc, je vais télécharger déjà. ويمشي tout simplement يعمل l'installation نتاعها automatiquement. وتولي عندي déjà la version de Firefox 78.10. Après l'action هذه نتاع l'update يا شباب، شنو باش نمشي نعملو؟ On va installer un serveur MySQL. C'est un serveur ou un service MySQL, يسمى serveur MySQL. Ouais, on va نشوفوا comment installer un serveur web et comment accéder à une page web simple. Ok. Donc, la commande RPM permet de lister des packages. Bien sûr, on peut installer les packages RPM avec la commande RPM, mais on peut utiliser la commande yum install, yum search. شوية أخرى dès que تكمل déjà donc l'upgrade نتاع la version donc نتاع Firefox، نشوفوا كيفاش on va installer déjà, d'accord. قبل ما نستالي comment chercher les packages اللي موجودين عندي. Est-ce que le service MySQL موجود في ال repo par défaut نتاعي ou bien non؟ Est-ce que le service déjà donc web, serveur web, Apache web موجود ou bien non؟ On va voir ça ensemble juste dès que تكمل déjà l'update نتاع le package ou l'application Firefox ولا notre browser navigateur Firefox. Bon, la connexion est bien شوية déjà, sinon elle sera terminée rapidement. باه كمل ال téléchargement، لكن هنا في l'action مش عملها لل serveur، مش يمشي يحب يثبت في l'intégrité. شباب، est-ce que ال package نتاعي يطلعش فيه فيروس ولا حاجه؟ خايف. Comment vérifier ça؟ لازم نابليكي عليه ce qu'on appelle une fonction de hachage. D'accord؟ La fonction de hachage qui permet déjà تقول لي est-ce que ال file l'intégrité checksum نتاعو est-ce que مبدل ولا مش مبدل. كانوا مبدل مش خرج erreur، يقولوا له مبدل. اذا كان تعدى، c'est-à-dire راهو déjà كيما اللي موجود في ال site web، كيما اللي موجود عندي في ال signature. D'accord؟ Donc باش نقولوا yes install. بالنسبه déjà c'est bon، نجم نشوفوا هنا running transaction check. D'accord، transaction test succeed، امورها مريقله déjà. Donc tout simplement باش نعمل l'installation تاع package جديد، automatiquement يولي عندي Firefox version 27.10. Ok، très bien. به نحب نعمل recherche، est-ce que عندي déjà في ال repo تاعي le service déjà؟ Donc my serve yum MySQL، simple. Donc هنا عطاني beaucoup de choses. شو عطاني شباب؟ Déjà عطاني ثم package اسمه mysql.x8664، اسمه MySQL client programs and shared library. Il y a beaucoup d'autres. ثم هنا حاجة تنجم تلاحظوها معايا، c'est le MySQL Server, le MySQL Server. Donc pour moi, j'ai besoin d'installer le MySQL Server et aussi d'installer quoi؟ Le client MySQL. هذيك علاش يتسمى هنا MySQL Client Programmer، اللي هي la commande MySQL ولا MySQL dump وغيرها déjà. Pour installer ça, donc yum install MySQL هذه pour le client et MySQL moins server، yum install MySQL MySQL server. Donc j'exécute cette commande. شنو قال لي هنا شباب؟ هنا قال لي راني مش نستاليه juste، لكن عندي des dépendances. اش معناها dépendances شباب؟ لاحظتوش مره انتم، puisque déjà donc vous êtes donc des fans de Windows، déjà تحبوا Windows برشا، مرات تحبوا تنستالوا par exemple Eclipse ولا غيره، يطلب منكم des prérequis، par exemple .NET je sais pas شنو ال version تاعها، par exemple JavaScript telle version، je sais pas telle version. هذوك ce qu'on appelle généralement les prérequis. D'accord؟ يتسموا généralement les prérequis. Même حتى في déjà donc pour installer مثلا كيما حكيت déjà Eclipse، يلزمك تصب .NET par exemple 3.5 ولا 4 ولا 5 version. D'accord؟ Même حتى في Linux، pour installer un tel package لازمك des dépendances. D'accord؟ هذاك علاش نستعمل في la commande yum pour mettre en place déjà les dépendances. على فكره هنا la commande déjà donc plutôt ال package MySQL et le package MySQL Server شبيهم؟ Pour les installer يستحقوا ces packages، وها هو عطاك ال taille نتاعهم وال version نتاعهم. يعني باش نصب هذوما لازمني نانستالي les 5 packages comme des prérequis. ال téléchargement كله ماشي يكون donc alentour de 7 plutôt 35 mégas. On va installer 7 packages. D'accord؟ وفي الاخر l'installation مش تكون ال taille تاعها 182 mégas. C'est logique، خاطر déjà le serveur MySQL est compressé déjà ال package، باش décompresser déjà، donc ال taille نتاعو يكبر شويه. Donc je tape grep، باش نمشي نعمل download نتاع الاولى 1 sur 7، 2 sur 7، 3 حتى ل 7 sur 7 déjà. Après يمشي انستاليهم par ordre. هنا كان تلاحظوا les packages اللي تيليشارجي فيهم الكل l'extension نتاعهم .rpm .rpm .rpm. D'accord؟ يعني في عوض ما تيليشارجيه ونستاليه وحده بال package avec la commande RPM، كيما نجم نستعمل la commande yum install déjà. D'accord؟ Pour installer les packages. Donc, logiquement, ça dépend bien sûr des connexions. C'est bon, donc en cours d'installation, donc les modules, a finalement l'installer le serveur MySQL, MySQL Server. MySQL Service، الماكينة نتاعي هذه اللي نخدموا عليها déjà ولا توا un serveur MySQL, donc qui contient un serveur MySQL. D'accord. Elle a pris un peu de temps déjà. C'est bon, شباب, avez-vous des questions؟ Donc, اللي installé، نجي نعملو test صغير système. Puisque c'est un service MySQL, donc system status MySQLD. Donc ce serveur, c'est la version 8.0 déjà. باش نمشي نعمل startup نتاعها، نمشي نعمل démarrage نتاعها start. نعاود نعمل test، نجم تشوفوا معايا déjà اللي active واللي running. OK، اسم ال service MySQL, d'accord. Une autre information, نجم عندي puisque Zabbix client, c'est la commande MySQL, donc status, je suis connecté directement au service MySQL. نجم نمشي نعمل show databases، نجم نمشي نعمل création d'une base de données CRUD database اسمها insert مثلا، نعاود نمشي نعمل show database، نشوفو déjà créé une base de données. نجم نمشي نعمل use insert، نجم نمشي نعمل create table, par exemple GR2 ID de type par exemple varchar 10 caractères, d'accord. Show tables, hop, j'ai tout simplement une table déjà qui s'appelle donc GR2 déjà. Ok, maintenant on va installer un serveur web, d'accord. في الماكينه نتاعي ما عنديش un serveur web, je vais installer serveur web. نجم على فكره نعمل rpm moins query all grep http. Déjà ما عندي serveur web، serveur web اسمه httpd déjà. Donc yum, c'est simple, search http. كي لانسي yum search http، في الحقيقه خرج لي beaucoup de packages. لو نمشي نطلع لفوق شويه باش تلقى عندي déjà، نجمو تشوفوها، هو اسمه httpd اللي هو Apache HTTP Server. Donc هذا c'est le serveur web. Donc on va installer serveur web في الماكينه نتاعي. Donc c'est yum install httpd. OK, donc تنجموا تلاحظوا معايا ال besoin نتاعي, je vais installer ça, لكن il y a ce qu'on appelle les dépendances, les prérequis d'autres packages pour mettre en place هذا ال service نتاعي. OK, donc Greg, c'est pour yes. Donc, تنجموا تلاحظوا يا شباب, maintenant on a déjà installé tout simplement un serveur web في الماكينه نتاعي، ولات في الماكينه نتاعي serveur web و serveur MySQL في نفس الوقت. Donc status httpd, donc تنجموا تلاحظوا c'est the Apache HTTP server. Donc نجم نمشي نعمل start status، نجموا تلاحظوا معايا donc les up على ال port 80 déjà, ال port 80 هو. OK، على فكره نجم شنو هي l'adresse IP نتاع الماكينه نتاعي؟ نجم نعمل IP address اللي هي 83. Puisque ال serveur web اللي up, donc نجم نمشي نحل browser. L'adresse IP نتاع الماكينه نتاعي déjà donc 83. كي نعمل entrée يكتب لي ذا سيت كانت بي ريشد. سي لوجيك خاطر ال firewall اللي up, donc ال firewall يا شباب طالع مسكرت لي port 80. Pour ouvrir ال firewall نمشي نعمل firewall moins cmd، نجم نمشي نعمل --list port، ما عندي حتى port محلول، -list services، عندي juste كان تلاحظوا كان ال service SSH محلول. Donc نمشي نزيد --add service HTTP. تو لو نمشي نعمل list --list service باش نشوفوا déjà HTTP جد. OK، لو نعاود نمشي هنا ونعمل reload, hop, automatiquement les up, donc كتب لي Apache HTTP server déjà. Donc الماكينه نتاعي ولات فيها serveur web، تنجموا تجيبوا توا les pages HTML و les pages web نتاعكم، والماكينه تولي تخدم le rôle d'un serveur déjà web, d'accord. Donc تجو le rôle d'un serveur web. على فكره juste l'action هذه راهي ماهيش permanente، لازمني نزيد له --permanent, d'accord, -permanent باش تفاليدي même حتى كي تعمل reboot نتاع ال firewall ولا تعمل reboot نتاع الماكينه Linux, d'accord. Donc tout simplement, il va ouvrir le port 80 par défaut HTTP. D'accord شباب؟ C'est bon. Donc عندي حاجه اخرى نحب نوريها لكم اللي هي c'est la commande netstat. Netstat network status تعطيكم des informations على réseau. Parmi les infos اللي حاجتي بيهم، اعطيني ال process، اعطيني des informations all. TCP، UDP، même حتى ال format numérique. نجمو تلاحظوا هنا شعطاني beaucoup d'informations. عطاني قال لي راهو عندك déjà process identifier ولا هو serveur SSH يخدم مع ال port 22. تنجموا تشوفوا معايا. المره اللي حكيت على l'imprimante CUPS، donc service CUPS يخدم على ال port 631 و il y a d'autres SSH، خاطر puisque حال beaucoup de sessions SSH اللي هم déjà محلولين الكل محلها من plutôt c'est localhost avec 127. OK، تنجموا تشوفوا معايا هنا les connexions، c'est local، وعندي bien sûr d'autres اللي هما من الماكينه نتاعي point 1 point اللي هي machine host البرانيه. على فكره عندي MySQL déjà حل على ال port 33060 و déjà حل على ال port 3306 MySQL. OK، وعندي déjà ال serveur web، OK، c'est le port 80. ها هو déjà c'est le serveur web déjà، OK، c'est le port 80 tout simplement، d'accord. Donc هنا لازم تلاحظوا MySQL حل على deux ports، حل على 3306 par défaut هذاك وحل على ال port 3306، d'accord، plutôt 060 اللي هو c'est le port généralement de reporting، d'accord. Donc la commande netstat تعاوني برشا كي نحب نعرف quels sont les services اللي up وحالين les ports déjà و quel service حال les ports هذوكا déjà. تنجم تشوفوا معايا même حتى par process identifier، l'ID نتاع ال process شنو بالضبط، d'accord. باهي، on a vu c'est comment faire l'upgrade، عملنا update de Firefox، شفنا كيفاش نانستالو serveur MySQL، شفنا كيفاش نانستالو serveur web. Donc الماكينه نتاعي هذه ولات joue le rôle d'un serveur my web et aussi d'un serveur base de données MySQL. D'accord. Donc c'est avec la commande yum install. شفنا yum search, yum install, yum update, d'accord, Firefox. Avec la commande rpm query all, on peut lister tous les paquets généralement. Avez-vous des questions, شباب؟ Sinon, on a terminé pour aujourd'hui. Avez-vous des questions؟ C'est bon, شباب؟ Avez-vous des questions؟ Non, monsieur, ça va. Très bien, excellent. Ben, donc, pour la semaine prochaine, تحبوا عندكم, si vous avez des questions, on peut créer une séance pour la semaine prochaine. Sinon, donc, on a terminé le programme تاعنا déjà. Si vous avez des questions, bien sûr, تنجموا تبعثوا لي donc message على ال Teams. D'accord، ونحاول ان شاء الله donc pour vous répondre déjà. D'accord، si ما عندكمش, si vous avez des questions, n'hésitez pas. D'accord، si c'est bon نولوا donc on va reconnecter مع الأربعة ودرج et الأربعة ودرجين on peut commencer déjà، d'accord، donc test نتاعنا إن شاء الله. D'accord. Monsieur. شباب، oui monsieur. زوج عملنا في الوقت متاع ال test، ما كنت انا نحكو كي نكملو نقرو. On va voir ça. Juste bon, pour نورس، pour être honnête، تو حضرتوا ال test، juste باش نحضروا توا donc في النص ساعة اللي مازالت و on va voir. اذا كان الوقت نعرفوا ما يكفيش نجم نزيد كمان peu de temps، اذا كان نعرفوا يكفي déjà وبزايد وقتها donc c'est bon، نقول لكم راه c'est bon déjà، d'accord. Juste j'ai pas encore commencé préparation. والحاجة هذيك والوقت. اي مش مشكل ال test هو. كلمني بالواحد بالواحد بالله، ça va، oui. مش مشكلة test معناها بركة، juste خاطر فما برشا عباد عندهم connexion مش باهية والا ال PC يتسكر ولا حاجة. OK، بقى juste احنا راهو بقى شنو ال question تاعك نورس؟ مسيو، انا juste باش نقول لك معناتها خاطر كنت انا باش نعطيكم شويه بركه وقت للكابتورات وكل، نولوا نبدو stressés وحنا نعمل في capture وكل، juste تعطينا شويه وقت باش نراجعوه معناها. ان شاء الله، d'accord. Juste انا كيما نعطيكم ال test تنجموا تخدموا راهو حتى local في الماكينه نتاعكم، يعني pas besoin باش تكون connecté. عندك نص ساعه، d'accord، ولا 7 دراج ولا 5 دراج déjà، on va voir donc après، خاطر ثم حضرت ال test juste باش نحضروا déjà تخدموا local في الماكينه نتاعكم. Dès que تكمل تبعث لي، تكتب لي الاسم واللقب، نحكوا عليهم مع بعض، الاسم، اللقب وال numéro d'inscription يا الله، تعمل les imprimes écran، تحضرهم في document وتبعثهم لي par mail directement. نعطيكم ال mail نتاعي déjà تاع ال mail نتاع l'INSAT. مسيو، ما نجموش نخدموا على ال mail؟ كيفاش مسيو؟ ما نجموش نخدمو على ال PuTTY. كنت تحب تخدم على ال PuTTY، non local، يعني vous n'êtes pas besoin de internet، يعني فهمت؟ يعني حتى لو قصت ال réseau عندكم ولا رزمنا ال réseau، تنجم تخدم local، تخدم بال PuTTY، تخدم بال SSH، تخدم باللي تحب، يعني فهمت؟ خاطر هي كلها déjà في ماكينتك déjà dans tous les cas، mais ما خصكش انترنت خاطر d'accord، اذا كان عندك انترنت قصت pas de problème، خاطر انت جات connecté localement على الماكينه نتاعك. ليه مش نحن نقصدوا لك باش نبعثوا لك، معناها مش كيفاش نخدموا نحن. في البعثين bien sûr لازم donc ال date limite، مثلا كي on suppose نزيدكم بعد نص ساعه، نعطيكم نزيدكم بعد 5 دقائق باش يوصلني ال mail déjà. je pense pas نفكر 5 دقائق هذيك صدف ربي مش تقص connexion الناس كلها، d'accord؟ donc je pense من ان شاء الله ما يصيرش ال cas هذا déjà. مسيو، تنجم تخلينا ربع ساعة؟ بربي ربع ساعة باهية. On va voir ça après, on va voir ça après. D'accord. Juste نحضر ال test، نشوف الساعة شنو مش، d'accord. نحضر les questions et après on va voir ان شاء الله، d'accord. بس puisque d'accord، donc ملتقانا مع on va reconnecter donc مع الأربعة. C'est ça. نحكي لكم شويه donc comment préparer bien sûr، نحكي شويه على كيفاش تعملوا les captures d'écran اذا كان تحبوا تبدلوا ال hostname تاع الماكينه تاعكم، et après نعطيكم donc ال test، تعملوا copier coller، تحطوه بعدكم وتخدموا به déjà، وبعد كل واحد يحضر rapport ويبعث لي ال rapport نتاعو déjà، d'accord. يعطيك بالصحة وملتقانا donc في question 5 ساعة كده مع الأربعة إن شاء الله. مسيو، بلي عندي question. Oui monsieur، تفضل. مسيو، كي نستعملوا ال xargs على السكريبت نتاعنا، par exemple احنا عاملين سكريبت ونحب نعديله plusieurs arguments، كيفاش نعمل؟ est-ce que les arguments يجوني معناتها كلهم في الدولار 1 ولا وين يجوني؟ لا، d'accord، ça dépend بال output نتاعك، est-ce que انت في l'affichage نتاع ال argument اللي على اليسار، est-ce que مش تجي argument واحده، deux arguments، trois arguments، quatre arguments، comment؟ عندي plusieurs، نجم يكون مثلا نحب نعمل fonction كي ال cat مثلا، ال cat مثلا تاخذ برشا، كل grep مثلا تاخذ برشا، معناتها على كل سطر تاخذ argument، انا كيفاش نجم نعمل نفس الحكايه؟ ça dépend بال exemple نتاعك، عندك exemple حاضر نشوفوه مع بعضنا؟ مسيو، مثلا نحن حبينا نخدموا، معناتها حبينا نعملوا هاتو نعطيك un exemple. حبينا نعملوا كيف؟ نصنع لك script vi donc src 02.sh يمشي يعمل echo dollar 1 هكا، ولا تحب هكا echo dollar 2، echo dollar 3، après يعمل echo dollar مثلا dièse، وبعد يمشي يعمل echo dollar dollar نجمة، OK. به، donc نردو exécutable، donc chmod plus x، après نمشي نعمل echo hello inside test vendredi هكذا في، وبعد نمشي نعمل xargs.src02. شفت راني؟ واضح مسيو. باهي، معناتها اذا كان عندي un nombre معناتها indéfini نتاع des arguments، مثلا نجم يكونوا مثلا خمسة، ستة، نعرفش، plusieurs. N'importe, n'importe. معناتها اكثر من تسعة، معناتها اكثر من nombre nécessaire نتاع les arguments اللي نجم ناخذهم. هذيك تنجم تزيدها، هذيك dans le في الحاله هذيك وقتها de préférence يا تفورسي la création تاع اكثر من argument، bon ما شفناش في ال exemple، sinon تنجم تعمل boucle، كان تتذكر ال for اللي عملتها for i in، تقعد مش تعمل ls ولا حاجه، نمشي نعمل dollar dièse، فهمت؟ كلهم déjà كلهم ولا dollar étoile، d'accord؟ Dollar dièse يعطيك ال nombre، لكن dollar étoile يعطيك ال liste، d'accord؟ وقت تعمل boucle عليهم for وتكتبها déjà، c'est simple يعني، فهمت؟ اه واضح. جيت من الاول تنجم تباركور عليها بال boucle for، c'est simple déjà. فهمتك. D'accord. فهمتك، merci monsieur. Y a-t-il d'autres questions شباب؟ D'accord، donc يعطيكم الصحة شباب، on se voit مع الأربعة إن شاء الله. À tout à l'heure, إن شاء الله. D'accord. À tout à l'heure, monsieur. Tout à l'heure.